Республикӑра сӑвӑссем ӳте кӗрсе ларнӑ тӗслӗх нумайланса пырать. Вӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн темиҫе хурт-кӑпшанкӑра энцефалит вирусӗ тупса палӑртнӑ. Сӑвӑсран сыхланмалли мелсене ман ӗҫтешсем тухтӑрсенчен ыйтса пӗлчӗҫ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере сӑвӑс ӳте ӗмсе ҫыпӑҫса ларнипе 100 ытла ҫын пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсенчен 65-шӗ – ачасем. Пӗр эрне маларах сӑвӑсран шар куракансен хисепӗ 120-рен те каҫнӑ. Ун чухне 42 ачапа тухтӑрсем ӗҫленӗ. Ӑшӑ ҫанталӑксем пуҫланнине пула сӑвӑссем ҫыпӑҫас тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫакӑн пек пациентсем больницӑсене те килме пуҫларӗҫ. Пирӗн больницӑна та ҫак сӑвӑс ҫыпӑҫнипе 13 ҫын килчӗ. Сӑвӑс ҫыпӑҫсассӑн та хӑрама кирлӗ мар, ҫак сӑвӑса кӑларма тӑрӑшмалла. Май килсессӗн вирусологи лабораторине илсе кайса пама тӑрӑшмалла. Тухтӑрсем яланах пулӑшу пама хатӗр. Эпидемиологипе тасалӑхпа сывлӑха упрамалли центрӑн лабораторийӗнче ҫынсен ӳтӗнчен хӑпӑтса илнӗ 600 яхӑн сӑвӑса тӗпченӗ. Вӗсенчен 5-шӗнче энцефалит вирусне тупнӑ. Ку амака Ҫӗмӗрле тата Шупашкар районӗсенче палӑртнӑ. Сӑвӑс ан ҫаклантӑр тесен асӑрхануллӑрах ҫеҫ пулмалла. Сӑвӑс ернипе осложнени пулнисем пулман. Пирӗн республикӑра ун пек случайсем ҫук. Ҫавӑнпа ытла питӗ хӑрама кирлӗ мар. Ҫакӑн пек профилактика мелӗсемпе усӑ курмалла. Тӗрлӗ спрейсем, аэрозольсем сӗрме сапма юрать вӑрман ҫывӑхнелле тухас умӗн. Шурӑ ҫутӑ япала тӑхӑнмалла, ал-урасене хуплама тӑрӑшмалла. Вакцина тӑвасси вӑл календаре кӗменнине пула уна республика ытла нумай илмест. Ҫавна пула эпир 40 ҫынна тунӑ, пирӗн тек ҫак вакцина пока ҫук больницӑра. Пирӗн хулара вакцина тумалли центр пур. Сӑвӑс ҫыпӑҫасран ҫавӑнта вакцинаци тума кӑмӑл тӑвакансене яланах кӗтеҫҫӗ. Ачасен ҫуллахи канӑвӗ ҫывхарать. Ҫавна май сӑвӑссене пӗтерессипе кану лагерӗсенче 246 гектар ҫинче ятарлӑ ӗҫсем туса ирттернӗ. Унсӑр пуҫне ҫын йышлӑ пулакан вырӑнсене те шута илнӗ. Пурӗ хальлӗхе 300 яхӑн гектар ҫинче сӑвӑссене пӗтермелли хутӑш сапнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.